Царна бакъдерг хеза, царна бакъдерг го, царна хаьа и мичахь ду бакъдерг. إن الدين عند الله الإسلام, баккъал бакъдолу дин иза ислам дуй царна хаьа. Хьуначул дика хаьа царна Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар вуй. Хаьа царна. Муьлха муртад стагана хаьа, ша харц вуй. Муьлха муртад мунафикъ стагана хаьа шен бакъо йоций керста стагана гӀо дан. Цунна улле дӀахӀотта. И ца хууш цхьа а вац. И хаьа, я Ӏеламстаг хила оьшуш дац. Ӏедална балхахь волчу стагана и Ӏеламстаг хила оьшуш вац, ша беш болу болх хьарам буй ца хаьа. И хууш бу хӀоранна. Цул совнах шен да, вара да цӀера ваьккхина, вийна волу кхин хӀумма ца хилча, эцу стагица ша чӀир лело езий хаьа. Амма хӀан-хӀа иза цунна балха воьду. И ца хууш воьдуш вац. И тилавелла воьдуш вац. Иза шена и болх безарна я дуьне дезарна воьдуш ву. Шен со бохуш долу хӀума дуй даг чуьра, и охьа а таӀийна. Масала, хьо цунна тӀе а вахана, ахь цунна цхьа и сийсаз веш цхьа хӀума алахь. Хьо къонах вац алахь, и хьох летар ву. Эцу тӀехь хьуна цо ши куьг дӀаса а дахийтина, и хьох летар ву. Амма хьуна тӀе яккхий тойпаш йиттина, хьо хьийзийна, хьан да, хьан ден да цӀера а воккхуш. 500 шарахь уггар лахара хьо охьаэтта волу керста стаганна улле дӀа а хӀоьттина, цуьнан хьукмаш, цо хьуна чу деана долу цуьнан хьукмаш, цуьнан тӀагӀутан гӀо а деш Ӏа, иза магош ду ахь хьайна. Иза хьайна магадо ахьа? Хьайн вархӀа дех дуьйна дӀа схьа, хьан дин охьатеӀош, хьан дайша бойуш, хьан дайша цӀера бохуш лелла волу керста стагана улле дӀа а хӀоьттина Ӏа, и хьайна магадо ахь? Цо хьайна чу диъна долу и боьха хьукам дӀахӀоттош къа хьоьгу ахь? Цу боьхачу хьукамна дуьхьал вег волчунна и воь ахь, и схьалоцу ахь, и чу вуллу ахь, и дӀахьажаво ахь? Цунна тӀе цӀе кхуллу ахьа, цу чу веана волу цу боьхачу хӀуманна, цу мостагӀчунна гӀо а деш? Хьо ца кхеташ вац, хьуна дуьне деза, и ду и шадерриге. ТӀаккха цу керсто тӀекхоьллина йолу цӀе хӀокху бусалбанна, хӀаъ, и иштта ву бохуш хьайна хуушехь. Цундела Дала хӀокху аятехь муха боху: «فإنها لا تعمى الأبصار». Церан ца гуш дерг бӀаьрса ма дац. Аьлча хьуна гуш ду бакъдерг. Хьуна хаьа айхьа ламаз дан дезий. Хьуна хаьа айхьа деца накъостало мегар доций. Хьуна хаьа айхьа марха кхаба дезий. Цундела Дала муха боху: «ولكن تعمى القلوب التي في الصدور». И бакъдерг тӀе ца лоцуш дерш шу кийрахь долу дегнаш ду. Дегнаш ду шу чӀагӀделла, тӀулгаш санна, ийман чу ца долу цунна. أو أشد قسوة, я кхин чӀогӀа. Цундела муха боху Дала: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». Мила валахь дуьхьал ваьлларг, къинхетаме волу АллахӀ Дала даийтина долуш долу хӀуманна, ша цунна улле шайтӀа тосур ду, боху Дала. «فهو له قرين». Эцу шайтӀано шена и гӀо Ӏамалш хьоьхуш дӀагӀур ву иза. ХӀара де ахь, хӀара ма де, диканиг ма де эр ду, вониг де эр ду. И шайтӀа шен доттагӀа долуш лелар ву иза, ша валлалц. Цу кепара тӀаккха хӀун олу цунах? «المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض». Мунепакъ божарий а, мунепакъ зударий а уьш гергара бу, боху Дала. «يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف». Вониг де олу цара, диканиг ма де олу, боху цара, Дала. ХӀунда? ХӀо меттахь уллехь шайтӀа ду цунна даьлла. ШайтӀо вониг де олу, омра до кхечарна, диканиг ма де олу. Цундела ма боху Дала: «ومن يعش عن ذكر الرحمن», мила валахьа, ша даийтина долу дош, шен къамел, шен дин, ислам, шен Къуръан, шен пайхамар, цуьнах дӀахаьддарг, «نقيض له شيطانا», ша цунна тӀетосур ду шайтӀа, цунна улле тосур ду шайтӀа. «فهو له قرين», иза цуьнан шен доттагӀа хир ду. Цунна гуш хир дац иза, цуьнца хабарш дуьйцуш хир дац иза. Цунна коьрта чу, даг чу вон Ӏамалш хьоьхуш хир ду иза. Иза цуьнан муьтӀахь хир ву.